Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала», ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи аинтерес змоу атемақәеи. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ԥхынгәы раԥхьатәи асабша иазгәарҭоит Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа амш. Ҳҭыхратә гәыԥқәа еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аус руан. Сколлега Амра Зарандиаԥҳа ақьафурҭа «Диоскури» азааигәара аекспозициақәа рцәыргақәҵа далахәын. Алика Ҭраԥшьԥҳа аныҳәа иалахәыз ахәыҷқәа дрыҿцәажәеит. Сариа Кәарцхиаԥҳа лакәзар, авокал-инструменталтә ансамбль «Гәында» ашәа рыцалҳәеит. Амшын аԥшаҳәаҿы еиҿкааз аклассикатә концерт далахәын Лаура Қаԥшьԥҳа. Очамчыра араион Тамшь ақыҭан официалла иаартуп аԥсшьарҭатә ҭыԥ. Уи далахәын Камила Кьырвалԥҳа. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иахьа иазгәарҭоит Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа амш. Уи азы ақәҵара рыдыркылеит ажьырныҳәамза 28 2016 шықәсазы. Ақәҵара инақәыршәаны аҳҭнықалақь амш азгәаҭара ԥхынгәымза раԥхьатәи асабша иақәшәоит. Аҟәа 2505 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аҳҭнықалақь аҟны аныҳәа еиҿкаан. Абыржәтәи аминуҭқәа рзы иахьатәи арыцхә иазку аконцерт иалагоит. Уа дыҟоуп сколлега Сариа Кәарцхиаԥҳа, уажәы уи ажәа лысҭоит ахҭыс шымҩаԥысуа ҳзеиҭалҳәарц. Иҭабуп, Шьазина, сара ишызбо ала, ара аконцерт бзиа ҟалоит. Џьоукы аестрадатә шәақәа, даҽа џьоукы жәлар рашәақәа нарыгӡараны иҟоуп. Узыргәырӷьаша ари аконцерт иалахәхоит Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аоркестр. Ҳаҳҭнықалақь аԥшәмацәа роума, асасцәа роума, зегьы рхы-рҿы рхаччоит. Уажәы ижәбоит акадр аҿы. Аконцерт ҳазыԥшуп, ҳгәалаҟазаара бзиоуп, ҳагәырӷьаҵәа зегьы-зегьы, аԥсшьацәагьы ҳаргьы уажәыҵәҟьа зегьы ааиуеит, ианалаго зегь ҳахәаԥшуеит. Отличное настроение, ждём концерт, гуляем. У вас очень красиво. Сухум прям действительно порадовал нас. Концерт, конечно же, ждём, только узнали о нём буквально, вот буквально секунду назад. Вы знаете, восхищены, что в Сухуме и, как я понимаю, в Абхазии очень большое внимание уделяется развитию культуры. Были приятно удивлены живому исполнению на инструментах и вообще, в принципе, организации вашего замечательного праздника. Шьазина, бара иахьа астудиаҿы аус буеит. Ҳара еиҳа иҳақәҿиеит. Аныҳәа ҳалахәуп. Аефир шаанҵәалак араҟа ҳбызԥшуп. Аҳҭнықалақь амш азгәаҭара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа хацыркын Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҟны. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Уи иалахәын ақалақь ахадара, иара иаҵанакуа еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Иара убас ашәҭқәа рышьҭаҵара рхы аладырхәит Донецк ахада Алексеи Кулемзин, ақалақь Краснодар амуниципалтә еиҿкаара аиҳабы ихаҭыԥуаа Дмитри Логвиненкои Валери Карасиеви, Чебоксартәи ақалақьтә еизара адепутатцәа Сергеи Муравеи Максим Гребенкини, Москватәи араион ақалақь Чебоксары ахада ихаҭыԥуаҩ Елена Романова. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ақалақь ауааԥсыра ирыдиныҳәалеит Аҟәа 2505 шықәса ахыҵра. Акыр иаԥсоу ақалақь ауааԥсыра. Гәыкала ишәыдысныҳәалоит Аҟәа ақалақь амш. Сгәы иаанагоит, ари амш азгәаҭарала ҳара иҳалшоит ҳәа аҽеидкылара, ҳақалақь ишәҭыкакаҷны иҟаларц досу иҳалшо аҿы ҳхы ҳамеигӡароуп. Ҳара ари ақалақь аҿы ҳанхоит, аус ҳуеит, иҳааӡоит ҳахшара. Аҟәа ахақәиҭтәразы иреиӷьыз ҳаҷкәынцәеи ҳаҳәшьцәеи рхы иамеигӡеит. Ҭаацәацыԥхьаӡа ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра, анасыԥ, аманшәалара, ҳақалақь аизҳазыӷьара амазааит. Ҽаанбзиала, бзиа иаҳбо Аҟәа! Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аҟәа ақалақь амш аҽны Аԥсны ауааԥсыра дрыдныҳәалеит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аҟәа ақалақь амшныҳәа. Ашәышықәсақәа ирықәлоу ҳтәыла аҭоурых Аҟәа ақалақь иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Ҳара, Аԥсны атәылауаа, ҷыдала ҳгәы азыбылуеит, бзиа ҳбоит ҳаҳҭнықалақь гәакьа. Аҟәаа рџьабаала, рдыррақәа рыла, рбаҩхатәрала изныкымкәа агәра ҳдыргахьеит еиҳа иуадаҩу азҵаарақәа рыӡбара шрылшо. Ҳақалақь иаланхогьы уи иаҭаауа дарбанзаалакгьы изеиӷьасшьоит аҭынч ԥсҭазаара, аизҳазыӷьара, иманы насыԥла анхара. Ари ақалақь ссир нхарҭас измоу дызусҭазаалак, дахьыҟазаалак аҭоурых шьахәқәа раԥҵаразы аҭагылазаашьа иоуааит. Ҳақалақь Аҟәа ҳара иҳаԥсҭазаароуп, ҳара ҳзы аҵак ду змоу ҭыԥуп. Аӡәы ара диит, насыԥ змоу ихәыҷра шықәсқәа ихигеит, аӡәы ибзиабара ара иԥшааит, даҽаӡәы ара аиааирақәа ахьигаз, игәҭакы ахьынагӡаз ауп. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, ишәыдысныҳәалоит ҳақалақь амш. Иҟазааит наунагӡа ара аҭынчра, аҳаҭыр еиқәҵара, аизҳареи аҿиареи рзы алшарақәа. Иахьа ашьыжь инаркны Аҟәа ақалақь еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аныҳәа еиҿкаан. Урҭ зегьы рылахәын ҳкорреспондентцәа. Дара ражәақәа рыла ауаа ачымазарагьы рҽацәырыхьчон, убри аан аныҳәатә гәалаҟазаарагьы мап ацәыркуамызт. Ажәа рысҭоит сколлегацәа. Диоскура Арсабрада, абас ахьӡуп аҳҭнықалақь амш азы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы еиҿкаау ацәыргақәҵа. Арҭ аҭоурых уазхьазырԥшуа аусумҭақәа авторс дрымоуп асахьаҭыхҩы Геннади Ерген. Ацәыргақәҵа ахьӡ апандемиа зынӡа иадҳәалаӡам. Диоскура Арсабрада ҳәа ахьӡ залхыз даҽа ҭоурыхк ыҟоуп. Уи ацәыргақәҵахь иааго аусумҭақәа аԥызҵаз арҿиаҩы ихәыҷраҟынтәи иаауеит. Пандемия здесь не связана ни с чем. Если есть какие-то художники, которые интенсивно творчество своё осуществляли в этот период времени, я к ним не отношусь, потому что творчество, оно процесс постоянный. Относительно предыстории этой экспозиции, ну, если её рассказывать полностью, то это нужно отослаться, отойти в 64-й год, когда мой отец, будучи спасателем здесь, в Сухуми, работал, он был аквалангистом, он нашёл в акватории Диоскурия черенки, которые походили на маску, разбитые. Значит, я тогда был маленький, так смутно помню, но что-то мне запомнилось. Судьба этих черенков мне особо неизвестна. Потом я у отца спрашивал, он сказал то, что отдал какому-то человеку, который имел отношение к музейной работе здесь, в Абхазии. И что с ними произошло, непонятно. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла Геннади Ерген иазгәеиҭоит ари асабрада изаанхаз агәалашәарақәа рыла ишаԥиҵаз. Араҟа еидкылоу аусумҭақәа 2019 шықәса инаркны иаԥҵаз роуп. Урҭ зегьы раԥхьаӡа акәны ицәыргақәҵоуп. Те времена, начиная с шестого века, как раз в Греции, а позже в Риме использовались именно свитки для написания каких-либо текстов. За основу вот взята вот эта тематика. Роспись сделана также по греческой манере. В данном ключе расписывалась керамика у них чёрным по красному. Рука — это, скажем так, это дополнение к этой экспозиции. Она прямого отношения не имеет. Но, естественно, она по своему названию имеет отношение к Греции, потому что рука Титана названа. Да, это одно из направлений, которым я занимаюсь. Боковые кони, которые у нас, ну, они имеют непосредственное отношение к Диоскурам как таковым, потому что Кастор — это брат Полидевка, а Полидевк — сын Зевса, так скажем. Он был прекрасным наездником и укротителем коней. 19-тәиу абырзен колониа Диоскуриада аҭыԥ аҿы еиҿкааз ацәыргақәҵа иаҭаауан аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ҳтәылахь иааны иҟоу асасцәагьы. Но если говорить о исторической ценности, то как историки мы можем сказать, что вот этих надписей на древнегреческом и вообще вот эта экспозиция, она имеет историческую ценность, потому что представлены исторические источники, которые можно тоже идентифицировать, и сделаны в форме свитков, то есть это вдвойне привлекает, сразу наглядность, и цвета подобраны как вот под историческую тематику. В День города это действительно как историческая ценность для историков, хочется сюда приехать, в другую страну, окунуться вот в историю этого края. Это очень интересно, что есть два языка, то есть это сразу приобщение к многим культурам, написание, начертание, это очень интересно для изучения. Сухум нас, конечно, впечатляет. Очень такой колоритный город. Ну вот, пока вот только что из автобуса приехали, вот смотрим. Желаем, чтобы Абхазия так и продолжала манить своей красотой. Хотели попасть на День города, читали про Диоскурскую крепость. Решили зайти посмотреть воочию. Желаем городу процветать, богатеть, расти, развиваться, сохранять вот красоту, природу. Спасибо за гостеприимство. Ари ацәыргақәҵа амш иалагӡаны имҩаԥыслоит, уажәы ажәа лысҭоит сколлега Алика Ҭраԥшьԥҳа. Аҳҭнықалақь амш аҽны агәырӷьаратә ус мҩаԥгеит аԥшаҳәаҟны еиҿкаан ахәыҷқәа рзгьы. Уи рхы аладырхәит Аҟәа ақалақь ахәыҷбаҳчақәа рааӡамҭацәа, иара убас арахь имҩахыҵыз аҭаацәа рхәыҷқәеи дареи. Аӡы ҭаланы ицоит, илахҿыхӡа иӡысоит, нас иҭыҵны рыҽдыршәоит. Ихәымсӡа, иласӡа, ибарԥынҟа ишҭаӡа, ишьҭагыланы инеиуеит. Аӡы иҭаланы ицоит, илахҿыхӡа иӡысоит, нас иҭыҵны идыршәоит, ишьҭагыланы инеиуеит. Аӡы иҭаланы ицоит, илахҿыхӡа иӡысоит, нас иҭыҵны рыҽдыршәоит. Ихәымсӡа, иласӡа, ибарԥынҟа ишҭаӡа, ишьҭагыланы инеиуеит. Аӡы иҭаланы ицоит, илахҿыхӡа иӡысоит, нас иҭыҵны идыршәоит. Аҟәа, Аҟәа, сара стәыла, хьӡыс иурҭауагьы ԥшӡоуп, аԥшӡа ианшәылҵауагьы лнаҩуеит, аха зырԥшӡо гәаҭоуп. Баҳчара шәҭышәуп, абиа ҷкәын шәышәуп, аҵх иаҩызоуп амра шәахәа, адгьыл лашароуп, ажәҩан лашароуп, џьанаҭ зырҟьалап сахьықәу абра. Адгьылгьы сықәуп, ажәҩангьы салоуп, амҵәыжәҩақәа сымоуп, смалацәоуп сара. Абас шәаҳәарала, хәмаррала, кәашарала имҩасуеит ахәыҷқәа рзы аныҳәа. Уажәы ажәа лымоуп сколлега Сариа Кәарцхиаԥҳа. Иҭабуп, Алика. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аҟәа ақалақь амшныҳәа иацҵоуп. Абри аҭыԥ аҿы, амшын аԥшаҳәаҿы, авокалтә-инструменталтә ансамбль «Гәында» ашәақәа нарыгӡоит. Ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылоит аконцерт. Шәааи, ргәалаҟазаара зеиԥшроу еилаҳкаап. Уи даара исгәаԥхеит, даара ибзиоуп ари аҩыза, нас, иахьатәи аамҭазы егьактуалуп, избанзар ара ҳара ҳадагьы асасцәа ыҟоуп, егьырҭ ыҟоуп, ҳаԥсуаа ҳмилаҭ культура аӡыргара азыҳәан ҳаргьы, нас, даара ибзиоуп ҳәа убыс ахәшьара бзиа асҭап. Ҳаҳҭнықалақь изеиӷьасшьоит деиҭах аҿиара, аизҳазыӷьара ҳҭнықалақь адагьы, ари нас аԥсуа жәлар зегьы ҳзыҳәан ныҳәа дуӡӡоуп, инаӡахаат ҳхақәиҭра. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс пату рзақәуп, иахӡыӡаауеит ҳмилаҭ музыкатә рҳәагақәа. Урҭ хаҭа-хаҭала ирымоуп иҵаулоу, иҷыдоу аҭоурых. Аҭыԥҳацәа рвокалтә-инструменталтә ансамбль «Гәында» ҳажәлар рмилаҭ культура иаҿыхәҳәагоуп. Ансамбль Гәында аҭыԥҳацәа амшын аԥшаҳәаҿы иԥшахьырсуа зегьы ргәалаҟазаара шьҭырхуеит жәлар рашәақәа рыла. Аԥсшьаҩцәа ракәзар, иџьашьаны ирзыӡырҩуеит, афотосахьақәа ҟарҵоит. Аҩыма, ахыма, аԥхьарца, ачамгәыр, аҟьаԥ-ҟьаԥ, аҟаԥ-ҟаԥ, адаул абжьы Аҟәа ахи аҵыхәеи иахыҩуеит. Ныҳәоуп иахьа. Настроение отличное, концерт прекрасный. Участники очень профессионально исполняют, красиво, мелодично, ну просто великолепно. Мне всё нравится. Мы первый раз у вас. Очень здорово. Спасибо. Так, здравствуйте. Здравствуйте. Как вам концерт? Что вы... Изумительно, просто приятно. Молодцы. Красиво поют, красиво играют, красивые девочки. Просто красавицы. Супер, изумительно. Девушки красавицы. Очаровательные голоса, супер. Слушайте, это реально очень восхитительно. Девушки просто красавицы. Музыка бесподобная. На самом деле, второй раз в Абхазии, и я в восторге. Ансамбль напхгара азылуеит ааԥсара ззымдыруа, зажәеи зуси еимадоу, ахәаԥшцәа рыбзиабара иаԥсахаз Аԥсны жәлар рартистка Роза Чамагәуаԥҳа. Иахьа амш шаҟа ибзиоу, шаҟа ихаау, убриаҟара ажәларгьы иахьа агәалаҟара ду рымоуп. Иахьабалак агәырӷьара цоит, ашәаҳәабжьқәа иқәиоит иахьабалакгьы, нас асааҭ 10 инаркны иахьа аныҳәамш азгәаҭара иаҿуп. Ҳақалақь ианакәызаалак иԥшӡан, ихаан, иамбацыз акгьы ыҟаӡамызт, иақәымлацызгьы аӡәгьы дааӡамызт, аха зегь дара роуп, ақалақь ахаҿра шыҟаз иаанхеит. Ҳажәлар иқәынхогьы даараӡа агәалаҟара ду рымоуп. Соператор Џьамбул Чхабелиагьы саргьы макьана џьаргьы ацара ҳҭахым. Аконцерт ҳагәыланахалеит. Уажәы ажәа лысҭоит аклассика музыка иазыӡырҩуа сколлега Лаура Қаԥшьԥҳа. Абзиараз! Иҭабуп, Сариа, сара сыҟоуп асахьаҭыхҩы Екатерина Гуськоваи афотоҭыхҩы Наала Аҩӡԥҳаи рцәыргақәҵаҿы. Аиашазы, араҟа еиҿкаау аусмҩаԥгатә аныҳәатә ҟазшьа амоуп. Уи иаҭааз аҟазара абзиабаҩцәа ракәзаргьы, рцәаныррақәа рыла иубарҭоуп ацәыргақәҵа шыргәаԥхаз. Ацәыргақәҵа даара исгәаԥхеит, иахьа иаарԥшу абра асахьақәа, афотосахьақәа, Аҟәа даара иԥшӡоуп. Ара иаарԥшуп ирацәаӡаны, еиуеиԥшым, иҳамбац, иаҳбахьоу ахаҿсахьақәа даара исгәаԥхоит, иҭабуп имҩаԥызгаз зегьы. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ирыдысныҳәалар сҭахуп Аԥсны жәлар зегьы, хаҭала Аҟәа ақалақь иаланхо зегьы. Иахьа ҳа ҳзын ари иԥшьоу ныҳәоуп, ҳәарада. Иҟалаат убыс, ишәҭуа Аԥсны, абыржәы ишышәҭуа, еиҳагьы ишәҭуа, ҿар рыла иазҳауа, иахьа ахәыҷбаҳчақәа 13 ирылшоз ала иахьа аныҳәа иаԥылеит. Сгәы иаанагоит, гәахәара дула ирыдыркылеит ахәаԥшцәа зегьы ҳәа. Иахьатәи ацәыргақәҵақәа даараӡа исгәаԥхеит, асахьақәа зегьы даараӡа иԥшӡоуп. Исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны Аԥсны жәлар ирзеиӷьасшьар сҭахуп аманшәалара, ақәҿиара дуқәа. Ну, выставка, безусловно, очень успешная. Объясню почему. Потому что здесь, если коротко сказать, микс между картинами и фотоснимками. И, безусловно, здесь в каждом снимке выражено то, что вот автор хотел показать. Например, это либо архитектура, либо это акцент на какой-то рельеф или фрагмент дома, элемент дома. Ну, соответственно, здесь каждый может найти то, что для него, скажем так, приоритетно, что нравится, там, либо это закат, либо это там жаркий день, там, не знаю. Ну, то есть все изображения, все фото и картины на любой вкус. Абхазскому народу процветания, здоровья, благополучия. И вообще у вас хорошо и замечательно. Мне нравится. Аҟәа афотосахьақәа еизызгоижьҭеи акрыҵозаргьы ҟалап. Саныхәыҷыз инаркны аԥшӡарақәа зегь здыруеит. Бзиа избоит даара. Ашкол аҟынтәи ҳанаауаз, аҩнқәа зегь срыхәаԥшноуп сшаауаз. Сагхан снеиуан ашкол аҟынтәи, аха сахьынӡацоз, аҩнқәа срыхәаԥшуан, аԥенџьырқәа срыхәаԥшуан, ауаа срыхәаԥшуан, иаазбоз зегьы сызҿлымҳан. Нас хәыҷык ансызҳа, саҳәшьа афотоҭыхра даара бзиа илбон, уи анкьа абарҭ афотоаппаратқәа, Зенит, Фет, егьи уҳәа, убырҭ рыла афотосахьақәа рацәаны иҟалҵон. Саргьы исгәаԥхеит, саргьы салагеит. Ацәыргақәҵа аҟынтәи ҳара ҳаиасит даҽа ҭыԥк ахь. Акаҳуажәырҭа «Амра» аҿаԥхьа еиҿкаауп аклассикатә музыка аконцерт. Еиуеиԥшым амузыкатә рҳәагақәа ирхылҵуа абжьы араҟа ииасуа ауааԥсыра аднамԥхьалар залшом. Хакан, Аԥсны даара, Аҟәа даара ианаалоит ас еиԥш иҟоу амузыкагьы, ас иҟоу аиԥыларақәагьы зегьы, азгәаҭарақәагьы. Аԥсны, аҳҭнықалақь Аҟәа иахыҵуеит 2000 шықәса, 5 шықәсагьы инацт, ус ауми? Адунеи иҟоу ақалақьқәа ирналукааша иԥшӡоуп ҳара ҳқалақь. Сейчас непростое время. Здоровья, здоровья и процветания вашей стране. А как вам музыка? Это очень мило. Вот прям сели и не хочется уходить. Даже собаке здесь понравилось, я смотрела, она так виляла. Это очень мило, славно. Очень красиво. Много читали про Абхазию, какая она была. Даже вот про часы читала недавно, что, оказывается, часы были подарены ещё в советские времена как самому чистому и красивому городу СССР. Вот очень хочется, чтобы сейчас Абхазия, Сухуми стала, ну, вернулась к этому, не к этому, вернулась к тому, что стала тоже самым чистым, красивым, экологичным, да, добрым, внимательные такие люди здесь, всё очень красиво. Будьте все здоровы и счастливы. Аҳҭнықалақь амш азгәаҭара иазку аныҳәатә усмҩаԥгатә абри ала ихыркәшаӡам. Уи иацҵахоит Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы. Ҳара ҳусура абри ала ихыркәшоуп, аха аныҳәа аанҳажьӡом. Аоператор Михаил Братухини сареи иҵегьы аклассикатә музыка ҳазыӡырҩуеит. Аԥсшьарҭа ҭыԥқәа анаҳҳәо, еиҳарак ҳзызхәыцуа Аԥсны мраҭашәаратәи ахәда ауп. Аха сынтәа уи аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Ԥхынгәы 3 рзы официалла иаадыртит Тамшьтәи аԥсшьарҭатә комплекс «Вилич». Ари ахҭыс иазыԥшыз рацәаҩуп. Есԥхынра Очамчыра араион ауааԥсыра аусурҭа ҭыԥ иашьҭаланы Гагра, Пицунда ицозҭгьы, сынтәа ирацәаҩуп ара аусурҭа зыԥшааз. Изеиԥшроузеи Тамшьтәи аԥсшьарҭатә ҭыԥ? Иҟоума аԥсшьаҩцәа, аҭыԥантәи ауааԥсыра ргәаанагара? Ирацәаҩума Тамшьтәи аԥсшьарҭатә ҭыԥ аартра иаҭааз? Абарҭ азҵаарақәа рҭак Камила Кьырвалԥҳаи Џьамбул Чхапелиеи ранҵамҭаҿы. Шьыжьнаҵы асасааирҭа хәышәтәырҭатә комплекс «Тамыш Вилледж» ашәқәа аартын асасцәа зегьы рзы. Раԥхьатәи аҭаҩцәа иреиуан Жәлар Реизара ахантәаҩы, акурорти атуризми рминистр, Жәлар Реизара адепутатцәа, ауаажәлара, иара убас ԥсшьара ҳәа иааз атуристцәа, избанзар асасааирҭа иахьагьы аус ауеит. Уи аусушьа иҵегьы ҳазааҭгылоит, уажәазы ҳазыхынҳәып ихадоу атема, асасааирҭа аартра. Асасцәа драԥхьагыланы амҩа дырбо ҳтәыла ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигеит иаарту аресторан «Ачача» ашҟа. Игеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә гимнқәа. Анаҩс Очамчыра араион ахада Беслан Бигәааи атуристтә оператор «Библиа Глобус» аиҳабы Ирина Костенкои ацаха ҟаԥшь ԥырҟеит. Ура! Гостинично-оздоровительный комплекс «Тамыш Вилледж» официально открыт! Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәа иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу апроектқәа қыҭацыԥхьаӡа реиҿкаара дшадгылоу, уи азы раԥхьатәи ашьаҿа ҟаҵоуп. Иахьатәи ахҭыс аԥсуа қыҭа азҳара иасимволуп. Уважаемые гости, сегодня мы проводим мероприятие, которое символизирует возрождение Абхазии, возрождение абхазского села. Это стало возможно благодаря усилиям руководства Абхазии, благодаря усилиям инвесторов. И я очень заинтересован и приложу максимум усилий, чтобы такие мероприятия проходили в каждом абхазском селе. 25 шықәса атуристтә ҳәааҿы аус зухьоу атуроператор Библиоглобус аусзуҩцәа Тамыш Виллиџ апроект анагӡара фымз роуп ирцәагаз, аха уи наӡомызт, аҳәынҭқарра аҟынтә адгылара ыҟамызҭгьы ҳәа азгәалҭеит Ирина Костенко. Работу самого большого сегмента в туристическом пакете — это управление гостиничной сетью. И все наши знания, умения, возможности мы прикладываем на каждом нашем объекте, и Тамыш Вилледж не будет тому исключением. Ҳтәылаҿы турист ҭыԥқәаны иԥхьаӡоуп Гагра, Пицунда, Афон ҿыц Аҟәа, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы аԥсшьаҩцәа иазхьаԥшуа иалагеит мрагыларатәи ахәҭагьы. Ари агәаанагара дадгылоуп Аԥсны акурорти атуризми рзы аминистр Ҭеимыраз Хышба. Иара иҳаиҳәеит мрагыларатәи араионқәа адгылара рыҭаразы аусура дшалаго. Не может не радовать, что мы находимся в селе Тамыш, и сегодня уже практически заполнен абсолютно новый туристический комплекс, который функционирует с 1 июня, и сегодня его уже можно назвать таким флагманом туризма Восточной Абхазии. Аԥсшьаҩцәа ракәзар, ибзианы ирыдыркылеит ари аҭыԥ. Санкт-Петербургынтәи иааз Людмила Рудакова зегьы лгәаԥхеит, еиҳарак аԥсабара. Ну, здесь прекрасное сочетание дикой природы, чистого моря и цивилизации. Бассейн прекрасный, столовая у моря. Это так здорово, когда сидишь и смотришь на море. Хорошие уютные домики, очень хорошая звукоизоляция. Единственное, что хотелось бы, чтобы были ещё, ну, стулья, может быть. А так, в принципе, если от мелочей отвлечься, всё прекрасно. Море — чудо. Асасааирҭа хәышәтәырҭатә комплекс аартра иаҭааит ҳџьынџьуаа, аҳәаа нырцәынтәи асасцәа. Аԥсылмантә бизнес жәларбжьаратәи ассоциациа апрезидент Марат Кабаев Аԥсныҟа раԥхьаӡа данаа 15 шықәса ракәын ихыҵуаз, дахьыҟазгьы Очамчыра ақалақь аҿы акәын. Здесь проходили у нас как раз сборы, это по футболу тогда ещё. И вот это вот впечатление, и вот эта вот память, она осталась. И, конечно, хотелось бы поприсутствовать, ну, на стадионе ещё, я думаю, наверное, может быть, уже после этого мероприятия найдём время и посетим там эти места. Тамшь ақыҭауаа ракәзар, ныҳәак аҳасабала ирыдыркылеит асасааирҭа аргылара. Избанзар, араҟа аусурҭа ҭыԥқәа роуит Тамшь, Кындыӷ, Аӡҩыбжьа, Кәтол, Џьгьарда, Ԥақәашь, Баслахә, Очамчыра уҳәа рҟынтә ауааԥсыра. Конечно, хотелось бы поблагодарить в первую очередь руководство Абхазии в лице Бжания Аслана Георгиевича и инвесторов за такой вклад, такую работу. Прежде всего, это же, конечно, рабочие места, налоги в бюджет, пополнение бюджета и просто красиво. Здесь ещё недавно, год назад, на машине на самосвале нельзя было проехать. А сегодня вот видим, наблюдаем такую красоту, отдыхающие, пальмы растут, бассейны. Нам об этом точно не пришлось бы мечтать, если бы не были бы усилия инвесторов, конечно же, и в первую очередь президента. Большое всем спасибо, и мы готовы сотрудничать и в дальнейшем, и помогать всё, что от нас зависит, чтобы такого рода проекты только увеличивались у нас в районе и в целом по республике. Абри Тамшь ҳахьынхо ҳара ҳқыҭан 17 организациа ыҟан, республиканское значение змаз. Аха урҭ акгьы ҳамаӡам, ишаалоз жәбоит, аибашьра иаҳхьам, ари иаҳхьам. 40 шықәса ҵуеит Тамшь аргылара ҿыцк ҳамбеижьҭеи. Иахьа ҳара ҳзыҳәан ари рызҟ ду, ари агәеизҳара иатәуп, ари ҳаиднакылеит, ақыҭақәа рацәаны иааит, абра аус руеит, ара Тамшьаа рымацара ракәӡам аус зуа. Абри еиҿызкааз, абри ҳзыҟазҵаз иҭабуп ҳәа сҳәоит, аиҳабыра рганахьала иҭабуп ҳәа расҳәоит. Тамшьаа ҳахьӡала даара ҳақәшәом иаҳҳәо, убриаҟара агәырӷьара ҳамоуп иахьа. Аадеси ҭынки бжаки адгьыл аҿы иргылоуп 150 ҩны. Ҩныцыԥхьаӡа ҩба-ҩба уада амоуп. Зныкала 600-ҩык аднакылар алшоит. Иара убас ари адгьыл ҵакыраҿы аус ауеит амедицинатә уада, аԥҭека, адәқьан, иаарту аҽыкәабарҭа, амаланыҟәақәа қьырала рыҭара, ахәыҷтәы парк, еиҿкаауп 11 мҩа. Все улицы называются растениями либо деревьями, которые растут в этой стране. И, соответственно, названия их были придуманы для того, чтобы впоследствии на этих улицах посадить растительность, которая будет соответствовать названию этой улицы. Актәи аҩнаҟынтә, иаҳҳәап, 150-тәи аҩнаҟынӡа маҷ бжьам. Убри азы асасааирҭа хәышәтәырҭатә комплекс анапхгара Аԥсны Ахада ҳамҭас ирҭеит аҩежь ԥшшәы змоу аелектроскутер. Ҳара уи аҩыза ҳамҭа ҳмоуит, аха уеизгьы аҩнқәа рышҟа шьапыла ацара ҳзымгәаӷьит. Ари ҳзықәтәоу амашьына трицикл ахьӡуп, араҟа уи Жужик ҳәа иашьҭоуп. Иара цхыраарала аусзуҩцәа ҳаҩнқәа рыбжьара иаланыҟәоит. Ҳара ҳазлаз амҩа Апельсиновая ауп, уажәы аҩнқәа руак ахь ҳамҩахыҵуеит, ишәҳарбоит иара шеиҿкаау. Алмасхан, иҭабуп идуӡӡан ҳҭыԥ аҟынӡа сахьаажәгаз. Бзиала шәаабеит, ари 20-тәи аҩны ауп. Ааи, ҳнашәышьҭуама, асасцәа? Шәааи. Лина, иаҳҭахын иаҳбырбарц, иаҳзеиҭабҳәарц арҭ аԥсшьаратә ҩнқәа шеиҿкаау аҩныҵҟа. Ари аҩнаҿы иоуп ҩ-кроватк, еиҭа ара иоуп архьшәашәа, аԥенџьыр аатуеит. Аԥенџьыр ауртыр, даараӡа асахьа ԥшӡа убар улшоит. Иара убас асасцәа ирыдыжәгалоит, избоит ара ампахьшьқәа, ацәарҭамаҭәа, еснагь уи хымԥада иацклаԥшуеит. Ааи, зегьы еиԥшуп, аҩнқәа зегьы еиԥшуп, иацҵогьы зегьы еиԥшуп, зехьынџьара акоуп. Ара иҳамоу аҽыкәабарҭа, аҽыкәабарҭагьы зехьынџьара еиԥшуп. Абас еиԥш еиҿкаауп ҳаҩнқәа. Бзиала шәаабеит Тамышь Village ашҟа. Камила Кьырвал-ԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, адырраҭара «Сабшала»-азы. Иԥсы ҭазҭгьы ԥхынгәымза 3 рзы 50 шықәса ихыҵуан зыԥсҭазаара зыԥсадгьыл ахақәиҭра иахҭнызҵаз Аԥсны афырхаҵа Арзамеҭ Ҭарба. Аԥсны аибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны, Арзамеҭ егьырҭ иҩызцәа реиԥш зыԥсадгьыл ахьчараз игылаз дыруаӡәкуп. Акыр еизааигәаз, еснагь еицыз ақалақь аҷкәынцәа рҽеидыркылеит. Иҟалозма рыԥсеиԥш бзиа ирбоз рықалақь гәакьа ахьчараз имгылар? Аха аамҭак анаҩс, ақалақь ааншәыжьроуп ҳәа адҵа аныҟала, Арзамеҭ иҩызцәеи иареи уи рзыхгомызт. Иззынҳажьуада ҳақалақь ԥшӡа ҳәа рҽырзеиқәкуамызт. Арзамеҭ дназлаз Аҟәатәи арԥарцәа ргәыԥ Гәымсҭатәи ахырхарҭаҿы еибашьуан. Иахьеи уахеи хьаас ирымаз рықалақь гәакьа аӷа иалцара акәын. Знык Аҟәанӡа ҳнаӡандаз, ҳақалақь ҳшьапы налаҳаргыландаз, бзиа иаҳбоз, ҳахьеизалоз аҭыԥқәа рҿы ҳнеидтәаландаз, абас ихәыцуан дара. Аха Арзамеҭи иҩызцәа аӡәырҩи уи амш иахьымӡеит. Арзамеҭ Ҭарба марттәи ажәылараҿы хабарда дыбжьаӡуеит. Анаҩс 2013 шықәса рзы иара иԥсыбаҩ ԥшаан, анышә дамадоуп Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Иахьа Аҟәа ақалақь амш ныҳәа аназгәаҳҭо, зегьы раԥхьаӡагьы иаҳгәалашәо ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ҳзаазгаз афырхацәа роуп. Арзамеҭи уи иҩызцәеи рықалақь гәакьаҿы ҭынчроуп. Дара ирыбзоуроуп иахьатәи ҳаԥсҭазаара, уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Арзамеҭ иԥсы ҭазҭгьы иахьа 50 шықәса ихыҵуазаарын, аха уи дыздыруаз, изааигәаз зегьы ргәаҿы дқәыԥшӡаны даанхоит. Ақалақь Аҟәа иазкны заҟа рҳәахьоузеи, ирыҩхьоузеи! Ҳаԥсуа поетцәа уи азыркхьеит ажәеинраалақәа, ҳашәҟәыҩҩцәа иаԥырҵахьеит аҩымҭа шьахәқәа. Ҳсахьаҭыхыҩцәа ракәзар, рырҿиараҿы Аҟәа сахьа ҭызымхыц дыҟамзар ҟалап. Аӡәырҩы ашәаҳәаҩцәа Аҟәа иазыркхьеит ашәақәа. Аҟәа шкәакәа сықәуп хәылбыҽха, сбырлаш Аҟәа иқәыршәшәо ҟәара, Ҷнышь имхәыцын мшын хәда иахаԥсо, Анцәа идыруеит уа уҿы аԥсҭазаара зыԥсо, ушарԥгьама, укаҳуаџьбара афҩы, удақәа ирҭаалоит унаҿыхәазшәа аҩы. Мшын мацәаз абырлаш шкәакәа зҭо, Аҟәа шкәакәа, Аҟәа сызкәыхшоу. Са сықалақь хәыҷ Аҟәа, са сықалақь саҳҭны, санылеиҩеиуа уашҭаҿ, схы ахьызбало саҳны. Ишьахәуп укаҳуаха, умшын ду ацәқәырԥа, уи агаҿа ашәаха, ҩ-гәык анырҿыԥшуа. Уссируп Аҟәа, аӡә дызцом адәусны. Ибар уи ахәылԥаз уа угаҿа ишықьуа, аҩы хыхәхәа, уахынлатәи ашәа. аҵәаԥшь. Сгәы иҭыхоит умҩа ссирқәа, афымца бла зхаԥхо, атәарҭақәа рҿы ишыкьуа, аҿара цәизыршо. Са сықалақь хәыҷ Аҟәа, сахьиз аброуп уа уҿы, сынҭыҵыргьы сымшәакәа, уԥхара ҭоуп сгәаҿы. Уссируп Аҟәа, аӡә дызцом адәусны, ибар уи ахәылԥазла угаҿа ишыкьуа, амҩа хыхәхәа, уахынлатәи ашәаԥшь, аброуп абра уаҩ имбац аҵәаԥшь, амҩа хыхәхәа, уахынлатәи ашәаԥшь, аброуп абра уаҩ имбац аҵәаԥшь. Уссируп Аҟәа, аӡә дызцом адәусны, ибар уи ахәылԥазла угаҿа ишыкьуа, амҩа хыхәхәа, уахынлатәи ашәаԥшь, аброуп абра уаҩ имбац аҵәаԥшь. Уссируп Аҟәа, аӡә дызцом адәусны, ибар уи ахәылԥазла угаҿа ишыкьуа, амҩа хыхәхәа, уахынлатәи ашәаԥшь, аброуп абра уаҩ имбац аҵәаԥшь, амҩа хыхәхәа, уахынлатәи ашәаԥшь, аброуп абра уаҩ имбац аҵәаԥшь. Уссируп Аҟәа! Уажәтәи аамҭазы Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы Аҟәа ақалақь амш азгәаҭара иазку аныҳәа мҩаԥысуеит. Иаарласны аԥсуа телехәаԥшрала ишәҳарбоит. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Шьазина Ханагәыаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы иеишәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҿы.